Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg saib txhua tus. Tag kis no sawv los mas ntuj tseem tsaus nti li qhov nej pom ntawm no xwb na. Ntuj tseem los los nag thiab lub ntuj tsaus nti xwb no no kawg nkaus li. Cov me nyuam tub no lawv tab tom tuaj yuav khoom lawv yuav mus teb na. Tej cov me me aiv yam no xwb los tseem tuaj yuav khoom yuav pais teb thiab. Nej mus dab tsi, nej ho yuav yuav di doj na? Nej mus dab tsi tom teb no? Los nej mus dab tsi tom teb os? Nej pais ua dab tsi os? Pais txiav tauj los? Txiav tauj nej coj los muag nyoos muag qhuav na? Muag qhuav ib lus pes tsawg? Ib lus 8 phav los 10 phav? Ib lus 9 phav yom. Es nej yog me nyuam Hmoob dab tsi na? Hmoob Lis os. Es nej nim paub txiav tauj me aiv mus koj na? Paub kawg ntag. Sib tw pais khwv nyiaj na, me me aiv li no los tsis ntshaw nyiaj ces sib tw pais txiav tauj thiaj tau nyiaj siv na, thiaj tau nyiaj yuav qhob noom noj na yom. Thaum yus tseem me aiv no yus nqhis qhob noom ib yam nkaus thiab. Lawv yuav nrog lub tsheb cav tom no pais na yom. Tus tom no yog tus tij laug, tus tij laug tom no yuav thauj lawv cov kwv no pais txiav tauj na. Kuv coj nej mus saib Paj txiv Maj Muab na yom. Ntuj los nag tau ob hnub no ces Paj txiv Maj Muab twb zeeg ib co noob tas lawm thiab, tab sis nws tseem tshuav cov paj uas yuav tseg ua txiv na. Peb mus saib ua ke rau tom no na. Saib txiv Maj Muab ua ke na yom. Txiv Maj Muab mas ncw tiag tiag, tab sis ntuj los nag ob hnub no ces cov paj dub na, cov paj dub lawm. Sawv ntxov no mas Paj txiv Maj Muab mas tsis ha ntxiag xwb os lawm. Ua tab tom ua noob dawb vog. Cov dub ces dub lawm thiab ho cov, nws twb ua lub noob no yom, twb pib ua lub noob yuav ua txiv nkhaus taws na. Kuv nyiam muab hu ua txiv nkhaus taws no na yom. Ib txhia lawv muab hu txiv Maj Muab no tab sis kuv nyiam muab hu ua txiv nkhaus taws. Cov nej pom dawb vog cov noob me aiv no ces twb ua txiv nkhaus taws na, twb ua cov me nyuam noob txiv nkhaus taws lawm. Txhob kov, kov tsaiv tej nws ruam os. Tag kis no mas pos pos huab kawg nkaus li, tseem los los nag tshauv na, tseem los los nag tshauv kawg nkaus li os. Kuv coj nej los saib Paj txiv nkhaus taws. Ntuj los los nag ces nws kuj tseem sam sam lwg na yom, nws kuj tseem teev dej muaj muaj dej li qhov nej pom no. Ncw tshaj plaws lawm, xyoo no mas lawv hais tias yog txiv hmab txiv ntoo tawg ncw li no ces qoob loo kuj yuav tsis tshua tau los xyov yog yuav tau na, ho xyoo twg yog tias txiv Maj Muab tsis tshua ncw no ces qoob loo thiaj li tau na yom. No cov laus hais li ntawd xwb xyov puas yog los yog tsis yog li los. Los xyov yog hais tias txiv hmab txiv ntoo txiv ncw ces qoob loo yuav tau los xyov yog li cas li na. Sab no ncw tiag, yoov tseem nyiam nyiam los ntsaum thiab, yoov tseem los ntsaum ntsaum no. Tab sis cov dub dub yog cov feem ntau, ces cov dub dub yog cov zeeg tas lawm xwb na, ho cov daj daj yog cov tseem tsis tau zeeg. Paj txiv nkhaus taws twb ntsws twb zaus li no thiab os. Tseem muaj tib tug kab los pw ntawm cov paj no thiab. Ncw tshaj plaws, ncw tiag tiag. Tib tsob me aiv no cov no yog nkhaus taws pha na yom. Cov no yog lawv yuav los lawv coj los cog xwb. Yuav los cog xwb ncw tshaj plaws li. Ncw kawg nkaus li na. Sab tom no, tab sab tom no tseem es ntsuab ntsuab. Nej mus saib sab ntsuab ntsuab tom no. Sab no tseem li nkaus nws tseem muaj qhov tias yuav tawg tuaj thiab na yom. Tej tsev zoo li no ces tseem yuav tawg tuaj na. Ho cov no ces twb zeeg ib txhia lawm. Sab no tej ob hnub yuav txi ncw na, sab no no, sab no mas ua noob dawb vog ncw kawg nkaus li sab no. Sab no mas ua noob ntau kawg li, ob hnub tej zaum yuav txi ncw na sab no. Sab no ces yog pais rau hauv vaj lawm. Zoo nkauj tshaj plaws. Qhov no ces lawv kuj cog, lawv kuj tseb zaub thiab cog lws rau sab hauv no. Qe zaub tab tom ua log zom zaws, ua ob daim nplooj ob daim nplooj na, tab tom ua log zom zaws. Tom no yog cog ib co lws thiab os. Ntawm no yog ntawm tus niam ntxawm nkawd tus tub tus nyab tsev na. Cog rau ntawm ib sab qab tsib taug na yom. Ntxim hlub tshaj plaws. Me tub, koj rab kas thum koj, koj yuav coj pais tua dab tsi na? Hais rab kas thum os. Neb coj pais ua luag os. Muab rab kas thum rau no tig zoo kuv saib ho. Ua zoo nkauj tshaj li os. Neb tua puas tau laib noog li mas? Tsis tau laib. Tua laib ntag. Tua laib tus noog puas loj na? Es cov di dauj ko neb nqa mus ib sim es neb txiav tauj sab neb haus los? Koj phob muaj tsawg tus poj niam? Koj phob muaj peb tug tiag ntag. Phob muaj poj niam coob coob, nej thiaj li tsis lab nyiaj yuav qhob noom noj li puas yog? Ntxim hlub tshaj li os. Puas noj koj me tub? Tus me tub es coj txoj kav xum na puas noj koj? Tsis noj. Cas noj kuv luaj mas. Es koj hnav ua ris lus koj tsis noj koj li ntag. Ntxim hlub luaj li os. Neb puas paub txiav tauj mas? Paub kawg. Neb txiav tauj ib hnub no coj muag laib li cas? Coj los ziab tseem tsis tau muag los? Peb hnub koj me mam muag los? Tus pem yog tus tsis muaj me lawm puas yog? Es nws me ne, nws me nws phob nkawd sib nrauj, nws me nyob qhov twg os? Nws me tuag lawm, nws phob yuav ib tug niam tshiab puas yog? Neb mas ntxim hlub tshaj, txoj rab kav xum haib yom. Saib koj rab kav xum soj. Koj rab kav xum no mas zoo nkauj tshaj yom. Rab no haib haib yom, rab no na yom. Zoo nkauj tiag, koj tus aib los puas yog? Tus aib los yom. Tus tij laug los ces lawv yuav pais txiav tauj na. No yog lawv yog tib cov kwv tij xwb lawv yuav pais txiav tauj. Neb mus sam roj rau tsheb ib lim pes tsawg? Ib lim, koj de ib lim 14 los 15 a? Loj loj, koj muaj tsawg xyoo os? 18 los? Loj zoo nraug kawg no, yog peb cov nus Hmoob Lis thiab no. Thauj ob tug koj pais txiav tauj os, koj puas pais txiav tauj thiab? Koj tsis pais os. Nraug tshaj plaws li. Tseem yog muaj 18 xyoo na tus no na. Pais txiav tauj lauj. Tus no mus kev muaj zog tiag tus no na. Tus no mus kev mas ib dag ib ruam ib dag ib ruam li tus no. Poj nrov kawg. Ntsiag a. Ntawm no ces tus nyab thiab tus nus nkawd tab tom npaj rau toom thaub rau khau raj yuav pais yos saib puas muaj txiv qauv kub nyug na. Ntuj los los nag kev nplua li ces rau khau raj li no. Tuaj yuav khau raj no rau khau raj no tso mus. Xub tsheb mus tau thiab, caij tsheb mus tau pais. Neb pais puag saum roob puag xub ntau plaws. Neb pais puag saum roob puag xub ntau plaws saum ntag yom. Pais los xwb ho. Neb pais ib sim puas muaj na, yog muaj li cas ces neb hu xov tooj los qhia thiaj paub. Tus no tus me aiv no yuav pais tab sis tus no tsis lawv pais, deb thaum tus no nyob. Aiv no yuav nrog niam thiab nws txiv pais de txiv qauv kub nyug saum roob na yom, tab sis mas tsis lawv pais, quaj quaj. Neb pais ib sim puas muaj. Yog muaj li cas ces nej hu los qhia thiab pom. Tab tom saib tsev puas muaj roj na, saib tsev puas muaj roj tso. Tsam ib chim mus txog los tsis txog tsev, tsam roj tas na yom. Kav tsij nyob ib chim koj me koj phob nkawd mus de no ntau los peb noj. Nrog kuv nyob, ib chim kuv thiaj muab koj xoob mas, xoob muag. Tso roj no ces yuav pais na yom, tab tom los tso roj no. Peb nyob teb chaws no ces peb tso roj li qhov nej pom no yom, coj nej los saib peb tso roj teb chaws no. Ntses no roj nce siab kawg nkaus li na, cov tsheb mos taus nce rau cov roj liab no na. Tso ib lim kiag los. Peb teb chaws no ces peb tso roj li no xwb na. Tej tsheb mos taus no rau tod tsawg lav? Tej tsheb qhov no rau tod yog 5 lav yom. Ces pais ko taw lawm saud yog 1 xuab moos os. 2 xuab moos na yom. Ces tau 2 xuab moos pais qhov no tod yog 5 lav kev lawm, dev kawg nkaus li na. Dev kawg nkaus li. Tus lam no na yom, tus lam no yog tus xa nkawd pais rau qhov lub caij no muaj tus sab nyiag tsheb ces tsis tau luag coj tsheb mus tau coj mus tso tom tej ntug kev ces kom tus lam xa nkawd pais tso ib chim mam li mus tos na, ib chim tus lam wb mam mus tos. Suab los ev nws, muab nws ev kiag pais. Ua quaj lawm tsis lab pais lauj. Quaj tag tas quaj nrov kawg li lauj tsis lab pais lauj. Tub Zeb xa nkawd pais rau tom kev tej no Tub Zeb mam los. No no, peb tsis noj kaus mom. No yog kuv tus lam, qhov no muaj 14 xyoo. Tig tuaj no mas Tub Zeb. Ua zoo nraug luaj tsis kam tig tuaj na. Thau lub kawm no yuav ev lub kawm no pais, ev lub loj no thiaj li zoo rau yog muaj na yom ne yom. Muab coj mus thaij. Yuav qhwv tshem rau lub tais ntawm no ces yuav ev lub kawm no pais tsam ib chim ces ho tau khoom ces tsis muaj chaw ev na yom. Cov di iab no tag kis no kuv niam nyuam qhuav sawv ntxov mus de tom vaj los xwb os. Cov di iab no yog di iab tha mas xaj peb cog na. Zoo nkauj tshaj plaws. Pais lawm, tus lam ev kawm kiag na tam sim no. Pais ntuj los nag saib lawm. Pais lawm, pais lawm, peb txiv tub no pais lawm. Pais lawm yuav pais nce lub roob Phu Xub uas siab siab puag tim no ntag na tsoom phooj ywg na. Lub roob Phu Xub uas tam sim no nej pom huab ntsaum ntsaum, huab tab tom khiav rig tsw rau puag saum ib nta ncov roob thiab puag hauv qab roob no na yom. Nkawd pais kom ti nkaus puag saum cov huab dawb dawb nej pom kaj liag puag saum no ntag na, pais nto plaws saum no ntag na. Nto plaws puag saum lub ncov saum tus ncej uas cov phu npiab lawv tuaj ua tus ncej xav fais na yom. Nkawd mus ti nkaus puag saum. Cov huab khiav rig rw tim no na, ib chim no ces mus txog saum no ces xov tooj thiaj muaj xav nyas na. Ho yog thaum nkawd nyuam qhuav pais no ces xov tooj tsis muaj lawm, vim yog nws tseem muaj kwj ha loj quas ne yom, ces thaum nkawd nce nto roob ces muaj xav nyas lawm. Ib chim no seb nkawd de puas tau li cas na, mam li muab yees rau nej saib os. Ho yog de tsis tau ces tej zaum peb kuj tsis tau pom thiab, ho yog de tau ces mam li muab yees rau peb sawv daws saib na. Es hnub no ces coj nej saib xaus li no xwb, es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na. Es nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej txhua tus.